Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata qati' ay qati'ir rahim." Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balligh ilaina Ramadan. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe, bertepatan dengan malam pergantian tahun daripada tahun Masehi 2024, insya Allah siat teuk akan meugantoe kepada 2025. Bertepatan dengan tanggal 1 daripada bulan Rajab daripada bulan Hijriah. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, Allah bri keberkahan kepada geutanyoe. Allah bri perlindungan lam udeb geutanyoe. Allah jaga kehidupan sampoe maté geutanyoe. Tameudoa bak jamaah nyang mulia nyoe, seumoga singoh watée tawoe bak Allah, beutawoe bak Allah lam keuadaan husnul khatimah. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam donya hantom takalon wajah Nabi, hantom tadeungoe su Nabi, hantom tamat jaroe Nabi. Tameudoa bak Allah beureukat rindu tanyoe keupada Nabi Muhammad. Tatem peubuet suroh Nabi, tapeujiôh daripada teugah Nabi. Tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada pimpinan Balai Pengajian Nurul Hikmah beserta keluarga dan dewan guru. Tameudoa bak Allah ureuëng-ureuëng nyan beusabé-sabé geujaga lé Allah, kareuna ureuëng-ureuëng nyan ka geujaga aneuëk-aneuëk geutanyoe. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik Pulo, Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet nyang na di sekitar teumpat nyang mulia nyoe. Takzim hormat ulôn tuan istimewa kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan gampông, mak, ayah, adék, abang, nyang hana mungken lôn tuan seubut satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa kepada Teungku Zulkifli, sahabat ulôn tuan, nyang ka geuundang ulôn tuan nibak malam nyang mubahgia raya nyoe bak balai pengajian Nurul Hikmah nyang mulia. Aneuk-aneuk miet duek beugöt, eunteuk na hadiah bak lôn. Hadiah 50 ribèe. Aneuk agam 25, aneuk inong 25. Eunteuk neukalon jak Teungku Jul nyang duek paleng göt, paleng rapi, nyang hana peugah-peugah haba, nyang hana jak bloe-bloe kacang. Nyang hana beudôh-beudôh, adak jak bloe kacang, ibalek lom bak sot jak duek. Neukalon nyang hana meucukéh-cukéh ngon-ngon jih, nyan tajok hadiah eunteuk. Nyoe nyang duek icong balèe aneuk-aneuk miet nyoe hana meurumpok hadiah. Karena lôn anggap kon lé aneuk miet, ka ureueng chik. Karena ka icong balèe. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, ulôn tuan lakèe meu'ah agak teulat bacut. Bak ulôn tuan nyoe ka teulat trok, karena ulôn tuan jareueng that neujak bak dakwah teulat. Ulôn tuan malam nyoe teumpat ulôn tuan dakwah 129 malam. Malam singoh malam keu-30. Mungken ka leubeh ulôn tuan jak dakwah karena nyoe ka itamong lam buleuen Rajab. Dari Mulod phon itamong Mulod sampai malam nyoe gohlom abéh dakwah ulôn tuan. Nyoe malam nyoe malam paleng teulat jak dakwah. Nyoe teulat karena na masalah bacut mak. Lhèe uroe nyang lalu Bapak Kapolres Aceh Utara geutelepon lôn tuan geupakat doa bersama bak Polres. Lôn peugah lôn hanjeuet karena na acara di Peudada. Neupeugah lé Bapak Kapolres pajan jeuet, lôn peugah nyang jeuet abéh asa, oh bèk, abéh asa na ék pangkat anggota. Abéh mugreb kiban, jeuet lôn peugah, tapi peugah haba 15 minèt, keumudian meudoa, keumudian jak intat lôn ngon moto patroli meunyoe jeuet. Geukheun Bapak Kapolres, oke, kita laksanakan. Maka malam nyoe mak, nyoe ilôn mantong mumang. Lhoksukon keunoe sijeuem 20 minèt neukalon. Iplueng moto cukup tiga, lôn duek ikeue. Rhem bak supir, tapi lôn ikot-ikot kurhem mak. Watèe culok-culok droe moto nyan. Geukheun lé Pak Kanit nyang ba Pak Jal, "Teunang Teungku." Igobnyan teunang, tanyoe karab meuninggai. Nyoe meunyoe seandai jih lôn peugah meunyoe muntah lôn, meunyoe na masalah lôn, na ék droe peugah haba. Igobnyan pih hana siap. Nyoe agak leulah. Peugah haba hana trép mak, 15 minèt, cit neukalon. Nyang keuhinan hebat jeuet keu Teungku. Mulia nyan. Bunoe beungoh bak PAG Arun ngon Presiden Direktur Arun peugah haba 20 minèt. Tasyakuran, keumudian gantoe thon. Bak Polres peugah haba 15 minèt. Hana trép-trép. Bunoe di Arun 15, 20 minèt peugah haba ijok péng 5 juta. Bak Polres nyoe peugah haba 15 minèt ijok péng 3 juta seungoh. Malam nyoe di Peudada 2 jeuem geuyue peugah haba Teungku Zulkifli. Taneuk kalon padum geujok péng. Nyang bèk meunoe Teungku, bak goe 15 minèt, 20 minèt péng cukup le, trok keunoe 2 jeuem Teungku trét BO. Nyoe han puléh mumang. Keu aneuk nyang. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Luar biasa malam nyoe. Meunyoe ulôn tuan kalon memang barô gleh lampôh nyoe. Jadi, Teungku Zulkifli meunyoe peureulèe beugleh lampôh, peugah dakwah beuleu-leu. Nyoe meunyoe minggu keue ka kutoe lom lampôh, peugah dakwah lom lé. Nyoe insya Allah gleh sabe-sabe. Meunyoe bak lôn nyoe bèk sampai jeuet keu tanggong jaweueb daripada pimpinan dayah atau pimpinan balè. Aneuk tanyoe jak beuet inoe, geutanyoe beumeurasa tanggong jaweueb keupada balè nyoe. Balè nyoe kon atra pribadi, balè nyoe kon atra gurèe, balè nyoe kon atra umi, balè nyoe kon atra Teungku Jul, balè nyoe atra tanyoe beusama. Geutanyoe na peran maséng-maséng untuk geutanyoe ka han ék tapeuseumeubeuet aneuk miet. Maka lôn peugah meunoe gurèe, nyoe lakèe meu'ah, sigohlom tatamong. Nyoe han teupeu peugah malam nyoe, tapeugah keu mulod, beuleu mulod ka abéh. Nyoe mak, nyoe mulod hana lé, tapeugah keu mulod malèe teuh, ikalon bak YouTube, ikalon teuk bak TikTok, igob, Teungku nyan kok bangai. Mantong geupeugah keu Nabi, buleuen-buleuen mulod hana lé, mantong geupeugah keu Nabi. Ilôn malam nyoe payah kumita-mita bahan, mak, peugah masalah boh-boh manggih mantong malam nyoe. Hai. Aduh. Ka Gampông wék-wék jih hana bu. Lagée jih geuchik. Ka, jadi meunyoe aneuk miet kugeureutak ayue. Nah, yo, ka jak bak mak. Watée tageureutak, teutap bak mak jak, han bak ayah. Ha, meunyoe bak ayah, gede, gede, gede. Ha, meunyoe mak geucok geu-uem laju. Memang aneuk miet na duek ngon ureueng inong, na nyang duek ngon ayah, pat saboh sagai. Nyan antara dua nyang duek ngon ayah. Nyang peurtama hana lé peurumoh, nyang keudua yo keu inong. Nyang pihom na peurumoh. Kemah gurée. Nyang dua hana muphom that. Kemah. Tapi rata-rata memang hana cocok jih aneuk iduek ngon ayah. Karena ayah geupiep rukok. Hana cocok, aneuk miet cocok jih ngon mak. Watée ngon mak, watée geu-uem meunoe jih ka nyaman aneuk miet. Aneuk miet watée iduek ateueh mak geu-uem mak, nyan lé ka hangat laju. Nyan bék lé aneuk miet ayah nyaman. Aci neuteh bék lé aneuk miet apa? Mak ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe tatulông balée nyoe teungku nyoe kon atra teungku imum. Nyoe balée nyoe kon atra umi, balée nyoe kon atra gurée, atra tanyoe beusama. Itanyoe tatulông lam kapasitas tanyoe maséng-maséng. Contoh, i teungku-teungku nyang na iéleumé geutulông balée nyoe ngon gak seumeubeuet. Nyang jeuet-jeuet seumeubeuet. Oi, gobnyan jeuet kitab Bajuri, gak peubeuet kitab Bajuri. Oi, gobnyan jeuet kitab Matan Takrib, gak seumeubeuet kitab Matan Takrib. Oma ilôn teungku jeuet keu qiraah, teungku ilôn gak su keu bacut dan jeuet keu tajwid, jak peubeuet tajwid keu aneuk miet. Ureueng nyang na iéleumé tanggong jaweueb keu balée gampông nyang mulia nyoe teungku ngon iéleumé gobnyan. Geukheun i Pak Geuchik, ilôn hana iéleumé, meuri. Jadi meunyoe memang hana iéleumé, idanoe na jabatan Pak Geuchik, ngon jabatan bantu. Paleng kureueng meunyoe na péng-péng, agak keunoe bacut. Bék peugah-peugah hanjeuet, kana ho laén pih jeuet. Itanyoe sampai ka lheueh peugah-peugah, nyoe balée hanjeuet, meunyoe peugah nyoe hanjeuet, meunyoe keudeh hanjeuet, meunyoe keudeh hanjeuet, ho nyang jeuet, jeuet hana ho jih. Ijih meunan, tabantu ngon jabatan, sama nyan jabatan. Nyoe peue teuma nak peugét. Oh, nyoe nak peugét mulod, kheun Pak Geuchik, bak lôn na péng 2 juta, ipat na péng leubeh gampông bacut. Oh, nyoe nak peugét Isra Mi'raj, ipat bacut. Tabantu, seulama na jabatan, i Pak Geuchik mantong udeb tanda tangan. Teungoh geutanyong jabatan nyan lé Allah. Nyang na iéleumé bantu ngon iéleumé, nyang hana iéleumé bantu ngon jabatan nyang na jabatan. Ilôn hana iéleumé, hana jabatan, tapi na péng bacut kaya bacut bantu ngon harta. Beuna bantuan, bék kaya-kaya keuh paléh. Mentang-mentang droe ka kaya, mentang-mentang ka ék moto, mentang-mentang ka na buet heboh, mentang-mentang ka na aneuk buah han teuh bantu lé agama, nyan atra Allah bri. Meunyoe geucok pulang lé Allah, sigoe sagai geucok pulang lé Allah, tabantu agama. Nyan lakée meu'ah, nyan ramé that lagée nyoe ureueng kaya kriet-kriet that. Ureueng kaya hana geubantu agama. Ilôn lôn kalon meunyoe bak mulod ureueng gasien nyang cukup teuga khanduri-khanduri mulod. Ureueng gasien geujak ba bu mulod ngon becak, saboh-saboh dang geujak ba khanduri mulod. Ureueng kaya ubit raya geuba moto, ngon rantang geubiji saboh rantang. Hana cocok sagai. Meundeh ureueng kaya ngon dalong payah geuba pakon kana le péng. Nyoe ureueng kaya-kaya bantu agama Allah, tapi mak lôn peugah bak droe, hana mangat jeuet-jeuet keu ureueng kaya, mangat that ureueng gasien. Nyoe ku hana mangat ureueng kaya, ilôn ka lôn peurasa. Ilôn gasien ka lôn peurasa, kaya ka lôn peurasa. Jadi nyang bak ureueng kaya, hana mangat ureueng kaya. Ureueng kaya nyoe susah, maken le péng maken susah. Itanyoe gasien hana susah, pakon hana péng. Dai tanyoe igoe na susah, na ka susah, na péng susah. Memang tiep uroe lagée nyan. Cit neukalon di gampông ureueng kaya ngon ureueng gasien, beda-beda ureueng kaya ngon ureueng gasien. Di ureueng gasien meunyoe geudeh jak bak dakwah meunan susah geutan, geuteubiet aju. Pintoe hana gunci. Pintoe rumoh geutok nam dong, hum. Dan nyang di aneuk hana gunci pintoe keu mak, hana teupeu na. Mane pat kulkas beraya aju bajuri, hana udeb lé. Mane pat TV ubé raya, kok treb hana hu lé ka TV nyan. Nyoe kukunci pintoe watée na kah sagai, pakon bèk icue kah di pancuri. Nyoe nyang yo cit kah icue pancuri. Neu ureueng gasien, nyoe ureueng kaya jih kalon mak. Sigohlom beurangkat jak peuriksa pintoe likot ilée. Jak peuriksa pintoe keue, lheueh na pintoe kayèe, na pintoe bukon lom, nyang pakai CCTV lom, jih kalon. Nyang pantau sabe-sabe rumoh. Geupantau di peurumoh, "Eh, na pancuri agak?" Maka lah, "Pak mi lakoe kèe agak." Rab hi pancuri. Neukalon bahagia ureueng gasien ngon ureueng kaya, maknanya lakèe bahagia that ureueng gasien. Di gampông nyoe leubeh, cit kalon na ureueng kaya, na ureueng gasien. Leubeh ramé aneuk ureueng gasien atawa aneuk ureueng kaya? Ureueng gasien ramé-ramé aneuk nyan, hana pikeran nyan. Ya, ureueng kaya, dua boh mantong, lhèe boh mantong, hana mangat teuh. Iya, teuh putra tabi, putra tabi péng keu lé ureueng gasien, hana pike-pike, ka pajoh, pajoh inan nyoe. Ureueng gasien ku ramé-ramé aneuk miet juga lah, lakèe mak. Pakon ramé aneuk miet ureueng gasien? Rumoh ubit. Éh ramé-ramé. Saboh kama, saboh kama tamu. Di ureuëng kaya na limong boh kama, ya deuh éh lakoe, miyueb éh peurumoh, hantom meurumpok, hana aneuk miet. Tanyoe asai meurumpok, meujunggok aju. Meucukai-cukai, meucukai-cukai. Ka lom keujadian. Uroe akhirat mangat jeuet ureuëng gasien. Uroe akhirat singoh saboh-saboh geucok di Allah. Lakée meu'ah. Saboh palée na i rumoh, saboh palée geutanyong di Allah. Uroe akhirat lakée meu'ah, saboh jumpai padé geutanyong di Allah. Bék tanoh geutanyong di Allah. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Keubaikan nyang tapeubuet, keuburukan nyang tapeubuet mandum geutanyong di Allah. Harta tanyoe geutanyong di Allah. Meunyoe ureuëng kaya lakée meu'ah, ureuëng gasien cukôp mangat geutanyong. Nyan rumoh dari pane? Bantuan. Soe bantu? Usi. Ma pakon meunoe? Ya, usi. Kalon rota. Nyan peurumoh dari pane? Hadiah gob. Ureuëng gasien na teupeu, peurumoh-peurumoh hadiah nyan. Ureuëng kaya geutanyong moto, pakon na limong boh moto, ureuëng peuet droe sagai rumoh. Pakon tanoh blang nyan cukôp le dari pane péng, péng soe icok, dari teuh zalim keu gob, geutanyong. Sampai nyan lôn peugah-peugah, maté-maté mangat ureuëng gasien. Ureuëng gasien tateupeue-teupeue ka meuninggai hari. Ureuëng kaya tadeungoe ada sakét, ka keudeh u Penang, ka keudeh u Singapura, ka keudeh keunoe, akhé buet maté jih. Geuba keunoe, geuba keudeh, habéh péng 500 juta, maté jih dudoe. Ureuëng gasien hana teupeu. Takalon abang nyan lhée uroe hana geuteubiet. Dudoe ka na pengumuman, "Innalillahi," ka meuninggai. Datang nyang bak peurumoh, "Na le habéh péng nyang sakét, ma habéh péng dah, kok le tamong péng lom." Igoe ureuëng gasien sakét tamong péng. Jak ureuëng dia salam-salam ureuëng. Geumeudoa, "Ya Allah, ya Allah, beutôi lom sakét, ya Allah, na ramé ureuëng trok lom." Lakée meu'ah. Maka nyang kaya-kaya bantu agama Allah ngon harta kekayaan. Harta nyan titipan Allah. Harta nyan geujok siat di Allah, amanah daripada Allah. Dan Allah nyang paleng galak keupada harta geutanyoe keutika harta nyan tajok pulang bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Na balée beuet tapeugét. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe ilôn meunyoe na YouTube, na ideungoe pemerintah kota Bireuen. Nyoe Bireuen lah. Itamong Bireuen. Kalon. Nyoe balée beuet kalon. Malém aneuk miet nyoe balée beuet. Ilôn kadang-kadang meunoe, pemerintah nyoe hana adé jih, ilôn hana yo. Ilôn ngon Mualem nyoe. Sebab ka meunang. Nyan meunyoe meunang ôn boh, beurah ôn boh ngon geupiléh. Nyang dikeue na nyang meurasa, ikôt lagée nyan. Nyan teuk meunyoe meurumpok ngon Bang Mukli takabaya na peugah lé, "Cit kalon balée beuet." Hana adé sagai. Neukalon ikula, dek ikah na kajak ikula. Na ikula lagée nyoe kayée. Meu-WC awak nyan ipeugét beutôi nyoe balée beuet. Nyang meudoa lom di pemerintah supaya nanggroe tanyoe, nanggroe Aceh nyoe beuramé ureuëng malém, beuramé ureuëng geuh akai, beuramé ureuëng carông, nyoe balée beuet. Hana adé, teumasok tanyoe ureuëng syik hana adé keu aneuk miet meunyoe bak beuet. Na kajak ikula? Meunyoe kajak ikula padum jajan? Limong, 10. Meunyoe kajak beuet padum jajan? 3000. Na adé nyoe. Nyang kon lôn peugah, aneuk droe peugah nyan. Nyan 3000 jok na peue meudoa. Nyoe lakée meu'ah, bak jok péng keu aneuk miet nyoe hana adé. Nyoe bak jak ikula aneuk miet teungoh manoe ka takeup nyoe teungoh sibuk bacut. Pakai bajèe juga. Nyan bak tangan di pipi nyan kena bak peuduek. Jajan, buka jajan, kena buka jajan, le. Nyan meunyoe jak ikula. Meunyoe jak beuet, na peue paké ngon mai. Watèe jak beuet keu. Ikheun ni mak. Nyan watèe jak beuet. Nyan peugah teupeumalém aneuk miet. Nyan kuteupeu neukhem memang droe lagèe nyan. Di teungoh tameudawa ngon aneuk miet meunyoe keu jajan beuet. Tapi meunyoe keu jajan ikula, sikali meuduek cong tipi nyan. Mak, nyang kaya-kaya bantu agama Allah dengan kekayaan. Ikheun di aneuk muda, "Teungku, ilôn ileumèe hana, nyoe. Ilôn jabatan kutan, gèt. Ilôn teungku harta ku hana, nyoe. Kiban teungku cara kutulông agama Allah?" Aneuk muda lakèe meu'ah, ketika gata hana ileumèe, ketika gata hana jabatan, dan gata hana kekayaan, maka gata na teunaga. Ngon teunaga bantu agama Allah. Nyang malam nyoe lakèe meu'ah, nyang hana aneuk muda hana deuh lagèe nyoe. Lôn na geukirém video keu jul bunoe, nyang keurija aneuk-aneuk muda. Nyang lakèe meu'ah kadang-kadang, kadang-kadang di aneuk muda nyan keurija-keurija nyoe meugreb hana seumayang. Lakèe meu'ah. Masa that, beutôi keurija. Nyang meunyoe pakat, "Oi, meugreb lé, hana peue, lanjut yo." Nyang penting keurija. Sebab na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, kamoe-kamoe nyang peugah-peugah lagèe nyoe acara hana seumayang, tamong syeuruga?" Tamong. Mah hana seumayang, tamong cit. Trok keudeh peugah acara teubiet lom. Ha, ya. Nyang hana seumayang hana trép-trép that. Mak, ayo tabantu agama Allah. Insya Allah. Man kamoe inong, ileumèe hana, khanduri inong. Kamoe teungku ileumèe hana, jabatan hana, karena kamoe biasa hanjeuet jeuet keu peumimpin, tham-tham ulôn nyoe peugah agama hanjeuet. I kamoe kaya hana, i kamoe teunaga, neukalon hana teunaga kamoe ureueng inong, kiban kamoe ureueng inong bantu agama. Lakèe meu'ah. Nyoe acara mulod, nyoe mulod gurèe. Acara mulod nyoe nyang paleng le bantu ureueng inong. Peue? Pajoh-pajoh sagai. Nyang beulanja ureueng inong, hanjeuet taremehkan ureueng inong. Cit kalon dakwah lôn, na peunah kheun ureueng inong? Toh na peunah kheun ureueng inong. Ureueng inong keu ngeri-ngeri, nyang tanyoe hana inong. Cit kalon tanyoe hana inong. Itanyoe etikat cantik ngon hana cantik peurumoh mantong beda. Cit tanyoe meunyoe ureueng cantik peurumoh bak geujak mantong. Nyang cantik peurumoh sampéng. Cit kalon peurumoh hana-hana dari. Bak jak mantong nyoe agam malèe. Ireuk sampéng hana dari. Cit kalon nyang hana-hana peurumoh cit kalon bak jak mantong. Teutap tipak-tipak peuluwa guam. Nyang hana-hana peurumoh, geurudum lé, geurudum lé. Pakon? Ureueng inong peungaruh. Ilôn nyang na ureueng agam nyang peugah-peugah meunoe. Ilôn adak hana kah, hana buku jeuet, kujalani kehidupan nyoe. Aji jalani. Ilôn adak hana kah, hana buku, ilôn kuhadapi. Ilôn adak hana kah, hana buku. Urai. Kupi. Apa? Deh ka bunoe kupi. Ka bunoe dari kalon-kalon kupi. Nyang keu panitia kadang-kadang lagèe nyan, oh, dia kena. Dia taduek nama i sapu dan nyang keu putéh nyan lagèe nyan kupu dabi kawan nyan awak deungoe-deungoe, deungoe mantong. Nyang pajoh jih lé awak nyan tu. Ka, hai mak, ureueng inong luar biasa. Bak mulod nyang leubeh beujasa ureueng inong peue agam. Kalon aneuk droen jaweueb. Nyang magun ureueng inong peue agam. Nyang beulanja ureueng inong peue agam. Oke, mak. Nyang pajoh ureueng inong peue agam. Hana meugaya-gaya that nyan. Maka itanyoe na peran masing-masing. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mak ka thon 2025 singoh. Insya Allah sijeuem siteungoh teuk ka itamong thon 2025. Maka malam nyoe lôn tuan mengajak, meunyoe na tadakwah, tingkat poh 12 eunteuk lewat siminèt mantong, Teungku, lewat sidetik mantong, maka itanyoe ka tagantoe thon nyoe deungon dakwah, tadeungoe ceuramah agama. Itanyoe bèk taikot-ikot gob, lakèe meu'ah. Ilôn hai kupikir nyoe, na nyang jak yub trompet, nyang kota-kota rayeuk. Na uroe nyoe nyang keuneuk marcun, na uroe nyoe nyang macam-macam, meunyoe jak bak jalan teuk poh 12, pum, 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 pum. Bunoe ka lôn peuingat bak Kapolres. Lôn kheun bak Pak Kapolres, "Hai Pak Kapolres, nyoe ci ubah tradisi bacut. Bèk sampai watèe malam nyan timbak-timbak watèe." Keunan, inoe hong lhèe na lhèe hana, timbak watèe. Hai, tingkat tatimbak ngon nyoe meunan dikeujeuet, pulang ngon beudé, beudé, beudé. Memang jantong hana sehat lé. Timbak-timbak watèe, itanyoe uroe nyoe bakar-bakar, ka jeuet kalon, teut manok. Nyan itanyoe hana peureulèe tapeurayeuk, nyang cukup seudeh meunoe Teungku. Watèe uroe raya droe teuh hana tadukue, watèe tahun baru droe teuh hana tadukue, watèe tahun baru gob meulangkah-langkah. Watèe ata droe hana tadukue sapeue nyoe. Pajan itamong Muharram ho. Nyoe ka 2 Muharram, hana tadukue nyoe. Tapi meunyoe atra gob daya prek, nyoe macam tu kalon. Nyoe malam nyoe hana that macet bak jalan. Beuklam lôn dakwah di Keurukung. Ureueng meunuju keu Takengon mandum, jak éh Takengon. Macam peugah uroe nyoe, ya i Sabang ipat ka peunoh i Sabang. Peue tameugaya-gaya that ngon atra gob. Geupeugah Nabi lam saboh hadis mak ngon ayah, nyoe peuleuheut, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa yang menyerupai sebuah kaum, maka mereka termasuk daripada kaum tersebut. Peuleuheun. Tapeusaban droe lagée Yahudi, tanyoe-tanyoe hi Yahudi. Tapeusaban droe lagée Nasrani, tanyoe lagée Nasrani. Tapeusaban droe lagée Majusi, tanyoe-tanyoe lagée Majusi. Tapi ikot-ikot gob na uroe raya droe. Mengucapkan selamat Natal, huköm jih hareuem, Tuhan? Jeulaih that hareuem Teungku. Saban lagée awaknyan meunyoe ikheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ketika takheun selamat Natal keu gob, berarti tanyoe ka taakui agama gob. Meunyoe ka taakui agama gob, reuloh iman tanyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk-aneuk muda jinoe hana jiteupeue. Alah, itu aja, Kak. Kayak gitu aja kok bisa murtad. Kok gitu aja kok haram. Makanya kayak beuet pampa baigoe. Kayak beuet hana sapeue tan peugah tu buet-buet lagée nyan. Alah, kayak gitu aja. Kalau uroe nyoe hana muphom tu. Nyang agam-agam bak jalan, ék noe luweue-luweue tu. Keunong luweue, hana jitu'oh ék toh batasan aurat daripada ureueng agam. Nyang inong-inong keunong bajée kutat, nyang inong-inong keunong bajée-bajée adé. Hana jitu'oh kiban batasan aurat. Kenapa? Karena mereka tidak mengerti agama. Maka gurée, talakée meu'ah abi-abi. Gurée, meunyoe lôn peugah 20 thon kemudian Aceh selesai. Lakée meu'ah. Neumat dakwah lôn malam nyoe, 31 Desember 2024, menjelang tahun baru. 20 thon ukeue Aceh selesai. Pakon? Geutanyoe ka meuninggai. Lakée meu'ah. Hana lé, inoe mantong ka rahi. Bak duek mantong na mangat lé. Ibeudôh aneuk-aneuk tanyoe nyang hana beuet, aneuk-aneuk tanyoe nyang hana agama. Jadi kalon aneuk-aneuk agam inoe, lakée meu'ah. Model-model panyang ôk, rhot keunoe ôk. Watée peugah abang nyoe, "Ba mak, nyang keu nyan mak." Model aneuk-aneuk inong gatai-gatai, tunggulah inong-inong nyang hana jak beuet nyang gatai-gatai. Namanya kayak gitu. Geutanyoe ka hana lé ka meuninggai. 20 thon ukeue, Aceh ka malée takheun syariat Islam. Aceh ka malée takheun Serambi Mekah. Aceh ka malée takheun nanggroe meusyariat. Pakon? Dikarenakan generasi-generasi nyang hana ileumé agama. Maka oleh karena demikian, mak, geutanyoe bék taikot-ikot gob. Geutanyoe na uroe raya. I gob na uroe raya droe. Meunyoe bak sabot tahun baru, ku ngeri-ngeri lôn tuan baca, lakée meu'ah. Nyang jeuet peugah keu aneuk. Di Argentina, sambot tahun baru, na saboh pantai di Palestina, oh, di Argentina, na bak Lionel Messi kah. Na saboh pantai tu, hinan asai tamong keunan wajéb lheueh untuk menyambut tahun baru. Jadi mereka itu pergantian tahun wajéb telanjang. Nyang meunan. Bak internet takalon. Empat di Jakarta bék jiôh. Nyoe lakée meu'ah. Empat di Jakarta teungoh jineu beurita. Empat di Jakarta, di Bogor. Bogor nyan puncak lagée Takengon, lagée Brastagi empat di Medan. Malam tahun baru, teungoh awak dinas kebersihan payah ipeusapat meuribée kondom beukas. Nyan ban uroe nyoe merayakan tahun baru. Uroe nyoe ka imubuet ipai Takengon. Uroe nyoe habéh tenda ipai sawa Takengon. Nyan soe keuneuk jaga? Peue na ipisah ipat lam sagoe jih agam nyoe inong? Hana, saboh-saboh teumpat na laju. Hék le beurita-beurita bak ulôn tuan keu gawat-gawat. Phon-phon éh inong ngon inong. Agam ngon agam. Eunteuk ka po-po lé soe keuneuk jaga, awak jaga ka deungoe. Imubuet deungoe, tapreh-preh deungoe lakée meu'ah tapeugah sigoe teuk. Meunyoe trok tsunami keudua, kon lé daripada teguran Allah, tapi merupakan bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin jameun peulajaran geubi keu geutanyoe, karena tanyoe hana muphom. Tapi jinoe tanyoe ka muphom, hana lé geubi peulajaran, geubi di Allah bala daripada Allah Subhanahu. Na'udzubillahi min dzalik. Maka oleh karena demikian, kiban cara tapeugét nyan mandum-mandum tu. Teungku, nyoe thon 2025 nyoe beubeda, kiban cara tameulai peugét. Nyoe teukhusus di gampông Pulo, peue gampông? Pulo. Di gampông Pulo nyoe. Bak geupeugah Teungku Jol bak lôn, Teungku nyoe kamoe toe ngon laôt. Bak geupeugah toe ngon laôt, tapi bunoe hana eungkôt. Watée pajoh bu manok, na deh. Karena meunoe, mak, meunyoe tajak ceuramah u Tanse, watée pajoh bu ibi eungkôt geureulieng, karena i Tanse le eungkôt geureulieng. Watée woe ibi leumang, ibi boh drieng, karena i Tanse le atra nyan. Mau peugah kujok nyoe kamoe ngon laôt, kutoe ngon laôt. Angku eu meunoe hana eungkôt ka balong. Aneuk peugah dia banyak balée. Dari pane tapeugét nyoe, Teungku? Teungku, kamoe meunak peugét. Reuloh nyoe bék reuloh that, paleng kureueng gampông kamoe Pulo nyoe kamoe jaga. Dari pane? mak ngon ayah. Meunyoe neupeugah kamoe peugét daripada pendidikan aneuk miet salah, pendidikan ka gét. Kamoe nak peugét masyarakat, masyarakat gét. Uroe nyoe teupeu bagus ka reuloh that bak dayah. Nyang reuloh bak tanyoe uroe nyoe adalah keluarga bagus. Hai mak, na hawa neuna keluarga nyang sakinah mawaddah warahmah? Neuteupeue sakinah mawaddah warahmah? Ngieng keunoe. Sakinah tenang, mawaddah bahagia, rahmah rahmat. Itanyoe uroe nyoe hana paih bak keluarga. Hana peue tapeugah geusyik, hana paih gampông, hana paih balée beuet nyan, hana paih sikula nyan, hana paih paih. Uroe nyoe pendidikan nyang paleng kasyo, pendidikan keluarga. Teungku, kamoe hawa keluarga nyang gét, keluarga nyang memang bahagia, donya akhirat bahagia. Uroe nyoe cit neukalon, meu'ah ayah. Ayah hana geupeulé aneuk. Ayah hana geupeureumeun keu aneuk. Nyoe ka bak tanyoe mantong dumpat. Lôn guru, watée cok rapor mak, watée na masalah geujak mak, ayah hana that geupeuduli lé. Watée na beasiswa geujak mak, ayah preh bak bagi. Pokok jih hana ék tameurusan. Ureuëng syiek agam juga. Ayah, lakée meu'ah ayah nyang barô-barô meukawen atawa ka lheueh meukawen. Meunyoe neupeugah, peugah droe nyang mita péng mantong salah. Ureuëng agam pantok mita péng sagai, teumasok jaga keuluwarga, teumasok jaga keuluwarga, peugah daripada ureuëng agam. Kiban, cocok ureuëng inong? Meuri. Lakée meu'ah. Maka meunyoe peureulée keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, nyang peurtama, lakoe beusoleh, ureuëng inong beusoleh, beusolehah. Lakoe beujeuet keu lakoe, ureuëng inong beujeuet keu ureuëng inong. Tanyoe ureuëng agam lakée meu'ah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam leubeh hebat daripada ureuëng inong. Tanyoe bék sampai talo ngon inong. Tanyoe bék sampai diatô lé inong. Karena meunyoe apabila saboh-saboh keuluwarga ka diatô lé inong, na ureuëng agam nyang duek bak keudè kupi, ya. Peugah haba beda, ya. Trok rumoh, nyang keunyan. Tanyoe ureuëng agam beukreueh. Tegas. Peurumoh urusan geutanyoe, aneuk urusan tanyoe. Peurumoh aneuk pakai jilbab. Hei, jilbab. Rupa jih ureuëng inong raya sulom. Keu ureuëng agam, hana peue meunan. Tanyoe sebagai pimpinan rumah tangga geupeugah di Allah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai orang-orang beriman, jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Aneuk ngon soe meu'en beutatusoe ureuëng agam. Mak, itanyoe bak didik aneuk nyoe, mak. Lam keuluwarga nyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong na beda. Pakon Allah geupeukawen ureuëng agam ngon ureuëng inong? Dok, na teupeu pakon? Meudeh ka mangat geupeukawen ureuëng agam ngon ureuëng agam aju. Teungku Jol peukawen ngon lôn. Kak Ni peukawen ngon Kak Nah, meudeh ka mangat meunan aju. Pak Geuchik ngon Pak Sekdes dua laju inan hom. Neuteupeue mak pakon ureuëng agam ngon ureuëng inong, pakon han geubi inong ngon inong, agam ngon agam. Nyoe na kisah mak. Bék neupike pakon, oh man Allah hana adé sagai, meudeh ka jeuet ureuëng inong peukawen ngon ureuëng inong. Hana, karena ureuëng inong ngon ureuëng agam beda sifeuet. Neukalon, ureuëng agam sifeuet ureuëng agam meupikiran, ureuëng agam leubeh dominan pikiran, ureuëng agam kureueng peurasaan. Di ureuëng inong beda, ureuëng inong leubeh dominan peurasaan, hana pikiran. Angkeuh nyan beda ureuëng agam ngon ureuëng inong. Neu ureuëng inong pikiran kureueng. Ureuëng agam peurasaan kureueng. Cit kalon ureuëng agam nyang kheun geutanyoe, macam kheun. Nyan lé kheun kali macam. Nyoe contoh lôn peugah, nyoe contoh bisa ureuëng agam ngon ureuëng inong. Di peurumoh ureuëng agam nyan, lheueh meukawen ngon peurumoh nyan, ubé nyoe raya peurumoh. Watée geuduek saboh kursi lôn. Jameun watée phon-phon kawén meunoe dua geulôn. Dua thon kawén ka ubé nyoe ureuëng inong nyan. Di ureuëng agam sira geuteubiet u luwa meungejek-ngejek, biasa geuhnyan. Bak geuteubiet u luwa. Tamong gajah Thailand rumoh. Ureuëng agam hana gak pike-pike peurasaan ureuëng inong sakét. Nyang penting ka lheueh kheun gajah Thailand. Gobnyan geukheun bak geuteubiet rumoh ka lheueh. Di ureuëng inong meupeurasaan. Kana meupeurasaan, klik. Poh 8 lewat 15 geukheun gajah Thailand di lakoe geuh, sampoe poh 12 barô geuwoe lakoe mantong klik. Geuwoe lakoe poh 12. "Assalamualaikum." Geubuka pintoe. Mantong klik. Geutanyong lakoe, pakon ka klik? Maken geutanyong, maken teuklik. Na masalah ngon mak. Na masalah ngon awak nyoe. Ngon soe cit masalah? Hai masalah lôn aku bang. Masalah lôn. Dah habis-habis yang masalah lôn. Oh, na masalah ngon droe, peugah-peugah kau ngajak Thailand. Nyan di ureueng inong. Karena ureueng inong meupeurasaan. Maka jih neukalon cara-cara ureueng inong meupeurasaan. Di ureueng inong asai beungèh teutap meunyèt-nyèt. Nyai kèe hai kuliah sagai. Ata 2 thôn nyang lalu taseulingkuh mantong teuingat. Na teuingat 2 thôn nyang lalu taseulingkuh ngon si Ani janda nyan? Meuninggai ureueng agam. Maka jih meunyoe ureueng inong ubit su, ureueng agam raya su, memang meunan geupeugah di Allah. Neu ureueng agam. Eh, ureueng kubloe. Jak kudai ya. Ureueng agam, tu ureueng inong. Tapi lawét nyoe lom balik gurèe. Inong-inong gurèe ya. Eh, nyang meunyoe peurumoh kèe tipak lalu gurèe. Nyan lagèe nyang peurumoh, ho neuba lagèe nyang peurumoh. Ureueng inong leumbut, Teungku. Meunyoe kheun ureueng inong feminim, ureueng inong punya sifat kewanitaan. Ureueng inong na leumoh, hana leumoh ureueng inong, tiga that ureueng inong. Bukti jih peue? Buet-buet di rumoh ék geupeubuet di ureueng inong. Itanyoe buet gata ék ureueng agam. Ureueng inong buet leumoh ék geupike gobnyan. Aneuk miet iklik, aci sigoe watèe iklik aneuk miet keuneuk jok bak ayah. Di ayah meunyoe lheueh manoe, ka nyan geucok aneuk, "Adek, adek, adek, adek." Nyan jeuet lheueh manoe, bam klik. Nyan langsung bak mak, cok, cok, cok. Beda agam ngon inong. Maka tanyoe inong ngon agam saling mengerti. Meunyoe peureulèe bahagia lam rumoh tangga, ureueng agam mengerti ureueng inong, ureueng inong mengerti ureueng agam mengerti ureueng inong, ureueng inong menghormati ureueng hormat. Na peureulèe tamong syeuruga? Iya, hai kah. Urusan kah kalau mau. Hai mak, na peureulèe tamong syeuruga? Ipat nyang mat benci syeuruga. Lakoe droe. Walaupun lagèe nyan. Nyoe, hana patéh. Nyang kon nyang mat benci syeuruga. Ridho syeuruga Allah, ureueng inong bak lakoe. Di ureueng inong tapeugah nyan gak eu lakoe. Watèe deungoe-deungoe lakoe. Nyoe geupeugah Teungku nyang mat benci syeuruga. Hana hi lagèe. Lagèe awak mak gunci neuraka, ya. Adak meunan-meunan, oh man Teungku lakoe lôn hana seumayang, mungken mat gunci syeuruga. Masalah lakoe hana seumayang, tapike. Masalah lakoe hana geujak beuet, tapike. Masalah lakoe maksiet, tapike. Yang jelas, ureueng inong punya tanggung jawab. Ketika engkau menikah dengan suamimu, maka tanggung jawabmu adalah ridha, tanggung jawabmu adalah hormat kepada suamimu, hargai suamimu. Walaupun nyan model lakoe. Memang kadang-kadang lakoe meunoe, hana hi lagèe. Payeuk, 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 nang, ru lé babah. Maka jih lôn peugah ureueng agam meuteumé. Mak, bèk ilèe, meunyoe lagèe nyoe lakoe na hawa. Keunoe neukalon. Daripada lagèe nyan. Hai meunyoe nyoe lakoe keu bang. Di malam dak dakwah, hana hawa lakoe lagèe. Idanoe meunyoe lakoe droe geujak u meunasah, geujak abang sigoe-goe, na galak. Watèe takalon lakoe gob galak dikeue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakon bak aneuk, "Neuk, ayah kah bang." Takalon lakoe gob u meuseujid, seupôt mugreb-mugreb u meuseujid, lakoe tanyoe keunan. Asai ka geubang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka keunong janduk lakoe tanyoe. Alah, peue meusén that ngon janduk nyan. Asai ka geubang mugreb, ka keunong janduk nyan. Igobnyan itam, janduk coklat. Hayya 'alas shalah. Alam guleumo geude. Asai ka geubang apa gak leumo nyan. Sampai leumo ikheun gumbong. Mungkin meunoe ada nyang bak leumo laén soe nyan, ikheun leumo laén ho. Karena asai ka mugreb tika keunan. Ikheun di aneuk, "Mak, ayah ho, Mak." Ipak lam leumo, sang ya eu buat aneuk. Mak, ka meutamah leumo tanyoe? Hana, dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh. Man nyang coklat itam nyan, Mak? Ayah kah sangat. Tanyoe-tanyoe keurak hi leumo tu. Ai, ureueng agam, sigoe-goe bèk jak meulatah di rumoh, di ibu-ibu di rumoh. Nak kreueh, nak meugaya di ureueng agam. Lakèe meu'ah. Mak, aci teh neuwoe nyoe ci neuyue dang timun sigoe-goe. Eh, geutem. Ilôn yakin keubunoe geukheun. Ayah, lôn hawa lagèe teungku beuklam peugah neudong timun sigoe dan oke, kadang kah mantong. Iya dah bri dang timun. Ladôm na ureueng agam ulok-ulok, oke. Tapi ke teungku nyan mantong jeuet. Teungoh mugreb, imam. Ureueng inong seunang that lam até ureueng inong, nyan pat teuh meurampok. 15 thôn keumeukawen hana pernah keujadian lagèe nyan. Mugreb ka geupèh ureueng agam, ui jaklong binoe keutumbom, ka ié jaklong lalu. Bagah-bagah dong sayang bacut. Ka pike Teungku Junaidi mantong jeuet dang keuimu. Lôn ka jeuet jih. Ha, hai. 2 thôn bak dayah. Nyang na kuduek 2 minggu sagai. Leupah jih awak cabut bak dayah. Ka trok u rumoh, ka trok u rumoh. Najib, lôn ka siap. Abeh deh, dia lôn keulok, lôn dah lôn. Nyoe kupeuingat keu, bèk khem-khem. Nyoe ka khem ka, khem-khem nyoe. Nyan ban di Teungku Imum. Iban cara gohlom seumayang geuyue peuingat bèk khem-khem. Meuga kadang, eh? Allahu Akbar. Mugreb. Peurumoh likot. Di peurumoh ka geu-eu ateueh teumpat sujud, ateueh aki lakoe. Na meugantung aki. Ya geujin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Gobnyan geupeugah peurumoh khem-khem, nyang keuneuk khem. Di peurumoh likot. Keuneuk khem, ya beungèh lakoe tu. Nyan nyang model lakoe, pui dah geutie nan tiga. Waladdallin. Peurumoh mantong siat lagi. Geupreh peurumoh nyoe ayat pui kui lakoe keu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Lam até peurumoh bereh. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana, kah na patreun. Di peurumoh na geujak beuet-beuet bak balée Nurul Hikmah. Geukheun di peurumoh likot, "Lakum, lakum." "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum, lakum." Lhée goe laku lakum, hai geupike di ureueng agam, "Waladdallin." Ka Fatihah baca lom. Di peurumoh pih bangai likot, "Amin." Mam nyang lagée nyan lakoe, hari nyoe bak ucok nyambe dah teungku. Na ipajoh di teurangga geuh. Hai, ureueng inong lakée meu'ah, itanyoe bèk yo teungku ureueng agam. Oh, ureueng inong. Ureueng agam bèk yo. Itanyoe hana wajéb seutia keu ureueng inong. Deungoe ya. Wajéb sayang tanyoe keu ureueng inong. Meunyoe sayang keu ureueng inong, beuseutia. Itanyoe ureueng inong wajéb seutia keu ureueng agam. Na deungoe? Adak brok-brok meunan, nyang keunan nyang mat kunci syeuruga droe. Singoh meunyoe han geupatéh lé ureueng agam, han geubi kunci syeuruga droe. Oh, na tamong. Ubé raya pintoe kunci tan. Mak ayah sekalian, meunyoe peureulée keuluwarga beugét, gét. Ureueng agam, nyoe lôn peuingat ureueng agam. Ureueng inong bèk neupoh-poh. Meunyoe beuhe bèk ngon ureueng inong, keunoe jak. Ngon ureueng inong neubeuhe droe, hadapi gurée empat ubé raya. Nyoe beuhe ngon geuchik jak. Nyoe kon na masalah i luwa ngon, jak u laôt na masalah woe rumoh hana paih ngon inong, jak puam lé poh ureueng inong. Ilôn nyang baik lé kueung nyan, ureueng agam poh ureueng inong. Kemah. Man hanjeuet tapoh ureueng inong, jeuet meunoe geuyue poh. Jilbab ka sôk. Seumayang. Nyoe nyang hana kapatéh kok puwoe bak ma. Ilôn hai kutagong desya kah. Nyoe kon. Teukeunong ureueng inong. Pum lé keunong. Lé ureueng inong. Peue tapoh ureueng inong, lagèe lôn peugah bunoe, bèk ilèe tapoh takheun sakét até ureueng inong. Pakon? Ureueng inong berperasaan. Ka, nyang keudua, bèk deuek-deuek ureueng inong. Nyang keulhèe, ayah, oh lakoe-lakoe ka deungoe keunoe. Ureueng inong bèk neukheun-kheun nan binatang. Nyoe macam teubiet asèe beungèh, gèe bui kah, asèe kah, miom kah. Bui, ék cocok takheun keu inong, ci pike, ék cocok takheun bui keu ureueng inong. Bak bui nyan lhèe boh aneuk miet. Ék cocok takheun bui. Ideungoe di aneuk, bui takheun keu mak. Eh, mak kèe bui. Ikheun di aneuk, maté meunyoe mak kèe bui. Nyoe kèe nyoe. Ya Allah. Ieu ayah, meunyoe kèe aneuk bui, mak bui, ayah bui. Geuteubiet nèk, peue karu-karu nyan? Eh, bui tuha. Hana cocok, Bu. Bahkan Nabi Muhammad geuyue hôi keu ureueng inong deungon kata-kata nyang cukup gèt. "Ya Humaira," takalon peurumoh agak putéh bacut. "Ya Humaira," atau tahôi hai buleuen purnama, takalon peurumoh tadak itam bacut, bèk tahôi Hajarul Aswad. Nyang peurumoh itam bacut tahôi biru dongker keunoe. Ban takheun meunoe, hai putéh kuneng, keunoe, keunoe. Ureueng inong dua peue nyang paleng galak, nyan lakèe peugah. Ilôn ka lheueh lôn peulajari teuntang ureueng inong. Nyang peurtama, ureueng inong paleng galak tapujoe-pujoe. Aci neuteh, ureueng agam jareueng that pujoe-pujoe ureueng inong. Nyan di ureueng inong watèe geujak bak ureueng meukawen tu, geusôk bajèe cukup saboh meusaneut laju. Bajèe mirah, rok mirah, jilbab mirah. Ka lheueh geusôk, geusôk honda mirah lom. Takheun dikrék honda, "Ya Allah, rumoh lôn hai." Hantom kalon tari lagèe nyoe kon. Ban taeu di peurumoh lagèe nyan takheun lom. Oh, keuneuk jak, Dek? Lagèe jeureubok teusambai ka hi keuh. Meungejek lom tanyoe. Ureueng inong butuh pujian. Nyang peugah-peugah binatang, ureueng inong lakèe meu'ah. Ureueng inong nyang kheun-kheun binatang keudroe neubalah sigoe. Kiban cara neubalah tu? Deungoe keunoe. Meunyoe na geukheun-kheun binatang keudroe, meunoe cara neubalah. Ban geukheun bui keudroe. Neuiem laju. Bui, diam. Padum uroe? Lhèe. Bui lhèe uroe ie. Peugah-peugah haba. Singoh ka geutanyong, "Dek, peue na ka magun?" Gobnyan lé kali lagèe peugah bunoe. Pikiran, perasaan hana. Singoh geutanyong, "Dek, ka lheueh ka magun?" Jaweueb mantong, "Memang na bui jeuet magun." Nyang meunan cara neubri peulajaran. Singoh lusa, geutanyong bajèe, keuneuk jak u kantô atau keuneuk jak ho. "Dek, bajèe lôn ka lheueh geusok." "Sejak kapan bui geumeusok?" Nyang meunan neukheun mantong. Malam keulhèe, kaseb, bèk leubeh lhèe malam, han geubi Nabi. Malam keulhèe, neuéh neupeulikot bui nyan. Éh, neupeulikot lakoe droen. Neupeulikot, bèk neueu ateueh nyan. Ka geucukéh-cukéh droen. Gobnyan asai ka lhèe uroe ka mumang nyan. Ka geucukéh-cukéh droen, neuiem mantong. Ka lhèe goe geucukéh, barô neubalek. "Putra, Bang, na peureulèe ngon bui." Nah, neukheun lé. Bèk biasa ureueng agam. Ureueng agam, nyoe lôn peuingat droe ureueng agam, kana droeneuh pimpinan rumoh tangga, kana droeneuh keupala rumoh tangga. Di tanyoe meunyoe hana ureueng inong hana nyaman. Di Junaidi nyoe hebat karena dua wanita. Yang pertama, mak nyang meulahé lôn. Yang kedua, rumoh nyang meulahé aneuk lôn. Nyang keu nyan ureueng inong paleng hebat lam kehidupan lôn. Neukheun keu lôn silakan, tapi meunyoe neukheun keu mak lôn, preh lah. Nyan mak. Hana patéh deh. Cit baca WA lé. Bunoe poh 6 ka geujak tueng di moto nyan. Geujak rumoh. Dipike tetangga soe sakét kan. Ban jak tueng, ikheun di peurumoh lôn. "Ayah, ayah hati-hati ya." Ureueng inong. "Ya, sayang." Peurusahaan peurumoh droe keu lôn. "Ayah, hati-hati ya." "Iya, ka beurangkat." Watèe keuneuk jak lôn peugah lom, "Ayah berangkat ya, hati-hati ya." Bak jalan lôn peugah video saboh lôn kirém keu jih. "Ayah, hati-hati, kencang-kencang kali itu." Nyan kalon. Tanyoe-tanyoe mangat tapeugah haba keudeh. Tanyoe-tanyoe mangat, asai paih i rumoh. Nyoe lakée meu'ah. Ureuëng agam, ureuëng agam nyang hana paih lam masyarakat nyoe, ureuëng agam hana paih i rumoh. Jih takalon geusyik-geusyik asai ka geujak bak keudè meukeurungop, nyang i rumoh hana paih. Asai ka meureumpok, ka maséh pungo ujong nyan hana paih i rumoh. Kareuna tanyoe asai paih i rumoh teutap paih i luwa. Pakon? Kareuna nyang peupah tanyoe teutap ureuëng inong. Mak, lakoe binoe beugöt punya peureulée keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Nyang keudua, Teungku. Oh, man hana teurasa ka sijeuem? Na teurasa, Pak? Lôn karab meuninggai keunoe. Nyan peue teurasa, hai. Ka nyan peue teurasa ka geuduek, tapi hana. Ustaz Junaidi teutap. Lôn malam singoh jiôh bacut. Nyoe malam nyoe payah woe ju. Malam singoh jadwal ceuramah lôn keudeh u Lamno. Malam singoh u Lamno, Aceh Jaya. Lheueh nyan, pri dua malam, beurangkat lom Aceh Barat. Padahai cit ka abéh dakwah. Kadang-kadang ureuëng dakwah nyoe kureueng mangat cit, Mak. I gob ipri nyoe hana pri. Aneuëk-aneuëk gob kaya meu'en nyoe i rumoh. Péng le memang. Tapi han jeuet tajak taho keupeue péng. Rukok kubah lagée rumoh, tasuson lé, taeu lé. Nyang ék trok u langét. Tapi insya Allah, nanti watée habéh dakwah, watée main. Ka, Mak. Nyang keudua, meunyoe peureulée aneuëk, meunyoe peureulée keuluwarga beusakinah mawaddah warahmah, meunyoe peureulée keuluwarga beugöt, keuluwarga beuaman, keuluwarga beunyaman, meunyoe nyang phon bunoe lakoe beugöt, rumoh beupah, lam keuluwarga lakoe binoe nyoe beulagée komunikasi beugöt dua, saling menghargai, saling rasa memiliki, ada kasih sayang di antara keduanya, dan insya Allah keluarga akan göt. Nyang keudua, apabila peureulée keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, nyang keudua, tanyoe harus na aneuëk nyang soleh. Berapa banyak keluarga-keluarga yang terusik kebahagiaannya karena anaknya tidak soleh? Berapa banyak keluarga-keluarga nyang hana göt lé lam rumoh tangga? Ayah ngon mak imeuleuh lam rumoh tangga. Kenapa? Karena anaknya tidak soleh. Kenapa? Karena anaknya masuk penjara. Kenapa? Karena anaknya kena sabu-sabu. Kenapa? Karena anaknya kena judi online. Kenapa? Karena anaknya kena ganja. Kenapa? Karena nggak punya anak. Tapi meunyoe paih aneuëk miet, meunyoe saleh aneuëk miet, geutanyoe bahagia. Geutanyoe na dua droe aneuëk miet, mandua droe saleh, mandua droe göt akai, mandua droe hana keunong ngon pergaulan bebas, mandua droe hana keunong sabé, mandua droe hana keunong ganja, mandua droe hana keunong judi online. Maka insya Allah aneuëk tanyoe bahagia, nyang peugöt bahagia rumah tangga aneuëk-aneuëk tanyoe. Berapa banyak hari ini rumah tangga-rumah tangga hancur dikarenakan anak-anaknya yang tidak soleh. Na pertanyaan saboh teuk, man Teungku, meunyoe peureulée saleh aneuëk miet kiban Teungku, nyak jok bak beuet. Hai mak, meunyoe peureulée saleh aneuëk miet nyak jok bak beuet. Dari manyak sampoe rayeuk beuna beuet, meunyoe hana beuet han saleh. Ilôn Teungku hawa ku aneuëk beumalem lagée droe. Iya, iya, beuet. Ilôn Teungku hana hawa ku aneuëk lagée Teungku Jum. No. Ilôn Teungku hawa ku aneuëk beusaleh, nyak jok bak beuet. Nyoe tamat inoe, tamat SD, hana deh kajak beuet nyoe, kajak beuet luwa, dah keudroe. Bak Abu Tu empat droe. Oma lôn beu-o bak Abu Tu, keudeh u Kuta Krueng. Oma lôn beu-o Kuta Krueng, Ummu Aiman. Oma lôn toe that keudeh bak Abon di Seulimum. Oma bèk hinan kubeulewat Seulawah na ék toe lôn keudeh Ulèe Titi. Oh bèk Ulèe Titi lôn hawa Barat Selatan, keudeh bak Abuya Muda Wali Darussalam. Oma lôn hawa u timu lôn keudeh bak Abu Lhok Nibong. Bèk lôn jiôh that bak Abu Panton. Oh bèk lôn jiôh cuti bak Abu Baya Pasi. Oh bèk lôn jak Pampang sigoe lôn. Jak jok bak beuet. Hai mak, ayah, bèk neupiké aneuëk saleh nyoe hana masa depan. Bèk neupiké ureuëng jak beuet hana masa depan. Bèk neupeugah, meunyoe kajak beuet hana masa depan. Meunyoe kajak beuet ka rayeuk jeuet. Meunyoe kajak beuet lé, neupiké meupèng kan. Keunoe neukalon. Maaf, kujok. Malam terakhir. Peugah-peugah ureuëng beuet hana masa depan. Bagi syik aja mah, padum ngaji ron. Padum ngaji Bireuen bagi syik, 2 juta. Di malam 5 juta. Maaf. Peugah ureuëng beuet hana masa depan. Kajak beuet laju, teuk-teuk lagée Teungku Imum kah, adoh-adoh mana manyét gob. Keu Teungku Imum peue? Nang Teungku Imum. Pai. Hah? Oh, pimpinan Teungku Imum kemah. Aneuk mak, contoh nyang Teungku Imum. Kadang-kadang pakon aneuk miet hai teuh beuet, kadang kalon Teungku Imum hana buet. Teungku Imum geupike-pike seumayang lé jamaah awaknyan. Nyang meu'en hana, nyang pageusik lakée mah, geuh-geuh ka u Jogja lé. Ah, beurangkat lé u Bandung. Na lé jaweueb-jaweueb di gampông, peugah lé tutoe. Peugah di jalan, na lah. Teungku Imum sigoe-goe ka u Langsa lé, nyan ureueng kawin. Nyang hana ureueng kawin, hana jak-jak u Langsa nyan. Watèe ureueng kawin ka iduek ikeue bak mutong, ka u Langsa lé bang Teungku Imum. Teungku Imum hana jaweueb, keu nyan hai tem jeuet-jeuet keu teungku. Teungku Imum hana jaweueb sagai. Geuchik alhamdulillah, na péng gampông, péng nyoe, péng jih, macam-macam na péng. Geuchik preh-preh, Teungku Imum preh-preh ureueng meuninggai sagai. Bah hana ureueng meuninggai, hana péng tamong kan. Geuduek bayang-bayang, "Ya Allah, ka lhèe buleuen hana ureueng meuninggai, ya Allah. Nyoe meugafan ngon priek lé, ya Allah, ya." Baroesa na ureueng meuninggai ka sikit. 25 ribèe. Nyoe meunyoe bak lôn, mak, nyoe lakèe meu'ah. Duek bak ureueng meuninggai payah peuntèe péng. Meudos pih macam peuntèe. Dos pih meunyoe moto nyan 60 ribèe, meunyoe moto lôn 70, moto geureubak 100, masa ureueng meuninggai hana yue? Inong nyoe sigoe meuninggai sigoe keunoe padub? Ikhlas. Tak doa ikhlas droe. Ikhlas ibu-ibu pakai apa? Malam ya totok pintu dia ni. Abu Imum! Abu Imum! Poh 4 malam, poh 3 lewat 15 meuninggai mak. Abu Imum! Buka pintu Abu Imum. Ora. Hana paih jak krông lom. Ora. Abu Imum. Mak lôn. Ayah lôn meuninggai. Abang lôn keunong judi online, adék lôn keunong narkoba. Lôn jalan. Iklik bak Abu Imum. Di Abu Imum meutai peugah na ureueng meuninggai, geukheun di Abu Imum, "Alhamdulillah." Kok alhamdulillah? Oh, tuwoe. Innalillahi wa inna ilaihi. Roh tuwoe geukheun, watèe na ureueng meuninggai, roh geukheun alhamdulillah. Geusôk bajèe-bajèe watèe seumayang suboh, geupeugah pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamoe informasikan kepada masyarakat pulo bahwa salah sidroe anggota masyarakat geutanyoe Teungku Pulan bin Teungku Pulen ka geuwoe bak Allah. Nyan watèe geupeugah innalillahi, meusaboh gampông jaga ureueng. Oh. Toh meuninggai. Di ureueng inong mak lakoe. Di lakoe mungkin meuninggai. Nyang gawat, watèe na ureueng meuninggai, hana geuéh, hana geuseumayang, geuéh lom, nyan nyang paléng that. Ka, di Teungku Imum geujak, gak seumanoe macam-macam prik kafan. Lam até Teungku Imum ka beureh. Watèe woe geujok seudeukah di peurumoh nyan ka keng-keng. Keng-keng. Bang jok amplop ék noe teubai. Teungku Imum sak, plak. Geucok Honda Dyna. Nyoe gampéng nyoe bak amplop. Trok bak keudè geuhôi di peuté-peuté geuchik. Até nyoe pajan lom traktir ureueng nyoe. Dak traktir ureueng nyan. Ipak geuchik keudong bak pineung nyan manok gosok lom. Padé awak nyan. Geuchik keudong nyoe keudong nyoe. Bang geubayeue 88 ribèe. Geupike Teungku Imum na péng 600, watèe geusuem paih 100, oh, 5 ribèe boh dum. Ban geubayeue 88 ribèe, tinggai 12 ribèe, ban geuwoe rumoh keunong deuek bak mi. Watèe trok rumoh Teungku Imum karab meuninggai. Nyan ban keujadian. Bak geuchik peugöt target, beutôi bak ureueng meuninggai 500 bayeue tiga teumanoe. Nyan meunyoe nyang muda-muda 500, nyang tuha-tuha bacut 600. Ha, karena makin tuha makin susah that teumanoe. Ha, meunyoe aneuk miet, mungken 200 ka jeuet bak meunan-meunan.